Woi, mantap. Sunu mirnanya guys. Wih, besarnya. Mantap bro. Merah semua. Jalan. Mantap, bung. Ikan merah semua. Wih, besarnya. Babon bro. Mantap. Tambah lagi. Kapan fisik? Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Kerton Fishing. Oke, trip kali ini kita mau tarik bubu guys, bersama Bapak Dodi, ada Ali, nah, di belakang juga ada Bung Heri sama Bung Denny. Oke, jangan lupa subscribe, like, comment, and share guys. Gimana Bung? Mudah-mudahan banyak hasil. Kau tarik kan? Mantap bro. Merah semua.
Jalan kameranya. Jalan. Hah? Oke, mantap. Hah? Jalan. Oh iya. Mantap, bung. Kamera semua. Hah? Saya lupa kasih tau tadi. Hah? Hah? Nanti kalau mana tadi? Wih. Bung, Denny. Sepeda dulu. Oke, kita pindah lokasi lagi. Ini hasil sementara. Kita pindah lokasi lagi. Tapi jarak tidak terlalu jauh, sekitar paling sekitar 200 atau 300 meter dari bubu yang lain. Karena untuk mau mendapatkan hasil yang maksimal itu jarak bubu satu dengan yang lainnya itu harus berjauhan. Astaga. Dia belum kasih jalan, dia video di bawah. Oke. Merah guys. Range Rover. Ikannya langsung dies guys, supaya tiba di pembeli itu masih segar. Mantap bahannya guys.
posisi kawah itu ada ikan poro bibi, ikannya ada yang lalah. So ada lebih. Anu ikannya ada yang lalai nih. Masuk lagi di bumi. Ikan poro bibi. Jarang masuk. Hah? Jarang. Mana? Oh itu besar-besar. Sana ini. Hah? Sana ini lumayan. Mantap bro. Besar. Ya, ada remangke betul. Hah? Dari pasar berangki si rangki. Hah? Ikan begini. Ikan hitam begini. Yoi. Kerapu pak. Sudah lama pelagi sekarang. Yoi. Sedangnya nih. Lumayan guys. Besar. Cuman 2 bubu guys, full 1 loyang. Mantap, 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 mantap. Oi, aku marah-marah. Wih, besarnya. Babon. Mau keluar. Babon bro. Besar sekali bro. Kerapu size besar. Oke, ini hasil sementara guys.
hasil akhir kita guys. Ini sementara disortir ikan yang mahal sama ikan-ikan yang konsumsi standar. Ini yang agak murah guys, kalau yang ini yang mahal, ikan sunu dan ikan-ikan nira lain guys. Ini sementara sortir. Nira asli. Merah banget, merah jambu. Betul. Ini sebentar disortir. Oke, thanks for watching.